vue romantique. Heureux l'homme au cœur pur qui peut, lorsqu'il se couche, s'endormir sans Janin, sans Piat et sans Gozlan, qui contemple du port les phrases de la touche et les bons mots de Roqueplan, qui lit Charles Nodier sans comprendre une ligne, qui respecte Balanche et qui ne l'ouvre pas, et qui ne pêche point une idée à la ligne, dans ce fleuve d'oubli qu'on nomme les débats, qui ne se doute point du nom de Lacordaire, qui laisserait plutôt guillotiner Ampère, que d'aller voir Bocage, exalté par Dumas, nasiller l'adultère en se tordant les bras, qui ne sait pas les goûts de Monsieur de Custine, qui laisse George Sand au fond de sa cuisine, ascétiser son siècle une broche à la main, qui ne s'étonne pas lorsque Gustave planche pour aller voir Gérard met sa chemise blanche, qui voit sans pâlir Becquet cuver son vin. Heureux l'homme innocent qui ripaille et qui fume, lorsque Victor Hugo fait sonner dans la brume les 4 pieds fourchus du cheval éreinté, qui le porte en famille à l'immortalité. Heureux qui de Musset n'a pas vu la coiffure, et ses grands éperons qui n'éperonnent rien. Bienheureux surtout qui, dans une onde pure, ne l'a vu plonger son torse herculéen. Heureux celui qui dort quand Prosper Mérimée, un genou dans ses mains, absorbant sa fumée, mort d'un air byronien, son cigare en papier, et, du fond caverneux de son col de chemise, décoche en soupirant l'anecdote concise, dont le trait satanique égaye le foyer. Heureux qui, dans le vague, où c'est encore barbotte, s'inquiète aussi peu du sens de ses écrits que de ce qu'il pensait en ôtant ses culottes sur l'herbe courte du Titlis. Heureux qui n'a pas vu le pensif Sainte-Beuve, son cœur dévoyé cherchant une âme sœur, durant les soirs d'été répandre, comme un fleuve, ses mystiques sermons et sa molle sueur. Heureux qui n'a pas vu Balzac le drôlatique, lire, en bavant partout, ma femme de 30 ans, tout ébouriffé de sa verve lubrique, de romans inconnus foirant une fabrique, crachés au trait final, ses 3 dernières dents. Heureux qui n'a pas vu, le soir, dans la coulisse, errer sur les débris d'un proverbe tombé, le pâle de Vigny, vieux cygne en pain d'épices, promenant son œil sombre et ses bons mots d'abbé. Heureux l'homme robuste à la narine austère, qui peut, avec Bulos, causer 1 heure entière, sans faire un haut le corps et se boucher le nez. Celui-là peut sur lui voir tomber le tonnerre et descendre sans peur dans les commodités.